Non kangsam apor kachethangnei achutney lapen common nei achutney lo labang ke. La kopilo pulo tangte bokbok kephi achutney lo hedi, selam ponji. Lapen non abang ke neli bokbok si chophi ponlo, theni hedi. La pumni en ponlo, anke lata phi-etlo jo. Nanglitum ke lason kecho ning hang ma hanghelo, bokbok, menthu, kephi, ketum hedi. Neli ke ning hangpiklo, kaita ingho thu kethu mai kedo nangpo. Amatsi di la ingtidong amenthu ta hedi ekdom angsi dopikpik. Amatsi la ingtidong amenthu jonni en ponlo, birik thethom phli en ponlo hedi. Laphai ta sop ta phi pon-etpo pulo jo lainot. Ik krikra saidelo. Emena choi pulote hedi, emena si choklem nangpo, kali pulote cholonglelo mati di, lasi neli ke la ingho aphan kecho aphan pulote di choklem rokpo jo. Lainot lake ingtidong amenthu phi tang-etlo, lapen ako harsun kelok ta hedi, ipilo kepidun. Lata neli phi pondetlo hedi, kephi angnim abang le ako kaprek. La harsun kelok hedi. Mo la angnim hedi nempru piklo, la harsun kelok kephi angnim ta he. Lapen la do-an ta lainot neli bokbok abang pum thom le hedi en pon, kom hoi amatsi neli ako ethe en pon thudetlo hedi. Lapen lake sapha ejatlo, alanglo labang ke jo. Alang mane la bokbok, halahai kephi, menthu, kephi lahai ik krikra apot an hedi sop ta ki pon-etlo, hek pon-et, cham pon-et hedi. Non abang ke ketum pon thupo pulo. Harsun ke-er ta pumni ke-en pon hedi, pini en ponlo, kelon labang neli tum ponpo pu jalo. Nanglitum ketok le selam pon ta chok, nangri pen le ketum pon ta chok, lapen ako samos pen le lapu keber pon ta chok. Athe kephi tanglo mati di, amatsi ingduk sop ajalo bokbok abang hedi. Lapen non do-an ta elong vese mix pondetpo jo. Neli ke lason pen ta an cho-i thek, anke birik abang sot dak dak nangpo hedi, ekdom chomepiklo. Anke non abang ke do-an ta mix pon lapu nanglitum ladak hedi, kosonlo puji nempo le pidun ta chok hedi. Neli abang ke nempo pidundelo pulo non aphan abang ke hedi. Ma nempo pidundedetlo, amatsi la angse si selam ponlo. Color abang hedi la bokbok pen menthu a-color si kenangji pu jalo he. Anke dak ingtidong amenthu le hedi, bonsita ingtidong amenthu abang ingti dok-o-edet cham-et si neli kephi pon mati di. Amatsi ako ingti abang dokdelang amatsi ingti abang kepidun thulo. Kopite hedi ingtidong amenthu along ke ingti pipipin ta choklo. Lapen non abang ke alang ta dosoplo jo. Neli ke singjam hedi, singjam ta ekdom laso chutney ke kecho ke iri un-elo. Kangsam apor no, kagorom apor no neli ke singjam ke baroma ta dolo neli ke. Si non abang ke recipe lalo, nangliphan nangche-share pon kangsam apor bokbok kephi chutney.